Na omokonyi bw'omonyakerogo bw'ekiama gia Jubilee korwa ase ebunge ya West Mugirango ase erieta Jackson Nyanumba nigo esokire na gokwanera ande mono obwoba boria bonyarete koba bokoenekigwa kobwatekana amo negati y'abanasiasa kobwatekana amo negati y'abanasiasa korigereria igoro y'obochori ande mono ime y'ekiama ekio gia Jubilee. Koreng'ana na Nyanumba nigo ekiama ekio kerache gokora obochori bw'obwenenu bwasioku ande mono konyora abarwaneria abanene b'ekiama ekio ase chinsemo ao ao. Amarieta ane inche Jackson Okello Nyanumba, narenge ecandidate ya Jubilee 2022, naende am still a member of Jubilee. Jubilee tebwati any favourite candidate at the grassroot level, ne procedure ya ogochia go pick a candidate, I think it will be worked out. So onye gofeeleti ng'a nore a serious candidate, You do mobilization ase ekenyoro abanto bamanye ng'a notagete koboria chikura, nonya nonde ogoeta oborie ng'a ing'o ore ogotagete kwa mfano oba MCA bwa township, bwa rieta riao riatorwa. In the process, naye omonyene oyio eparty ekero agocha gocha presidential candidate gose nere na omogusii ominto. Abagusii aba bonsi batagete koboria chikura kwa mfano korwa township ward, onye babwate challenges nabo bakobook appointment baikaranse bakwane. Nindoche ng'a. Abanto baminto mbatagete mbori chikure ekiagera omonto ochoretwe engaki eyio, ebinto mbire atarabakorera, probably that's why they want me to contest again. Tindagete koba mention generally, you know erori ya omo MCA, nkokora are overside, there is no activity egavana egokora ase ecounty ya Nyamira getaigoeta ecounty assembly. Igo bono monto taiyo orachie goteba ng'a tamoete egento kiagendererete ekero engaki y'obogambi bwa Nyaribo. Onye nokorika chiminister the list eria yaetete county assembly, onye nokorika chichief officer elist eyaetete county assembly, onye nogokora amang'ana ebudget ya chipara and what have you, the budget eyaetete through the county assembly. Igo omo MCA orenge serious na egasi yaye. Iga agwenerete goteka action aaria ekero ebinto bigokorwa county assembly. Lakini rende okora ng'a aba MCA abaito this time round, igo ba spend most of their time gotaka kobuta omonto ochorire buna nabarabwo bachorire. But they have spent almost 4 years. Boigo.